Depuis la nuit des temps, l'humanité a levé les yeux vers le ciel, non pas pour contempler l'infini, mais pour y projeter sa propre soif de gloire. Des empires se sont dressés, immenses, insolents, des colosses bâtis sur le sang et la pierre. Leur tour touchait presque les nuages. Leurs rois, ivres de puissance, se croyaient éternels. Ils gravaient leur nom dans la pierre, comme s'ils pouvaient défier le temps lui-même. Mais rien ne dure, rien ne résiste au cycle implacable de l'univers. Tout empire finit par tomber, comme une feuille d'automne arrachée par le vent d'une nouvelle ère. Comme un soleil qui s'éteint quand le cosmos tourne la page, regarde l'écho des chutes passées. Babylone la splendide n'est plus que sable et légende. Rome, maîtresse du monde, n'est plus que ruine brisée. Napoléon qui rêvait d'éternité a fini seul sur une île oubliée. Et l'Empire britannique, sur lequel le soleil ne se couchait jamais, n'est plus qu'un chapitre dans les manuels d'histoire. Et demain, ceux qui règnent aujourd'hui sur nos esprits, nos écrans, nos marchés, ceux qui dictent l'invisible loi de nos désirs, seront eux aussi poussière. Leurs tours de verre se fissureront, leurs algorithmes se tairont, et leurs drapeaux ne flotteront plus que dans les pages jaunies des archives. Car ce cycle n'est pas qu'une affaire de politique. Il est mystique, il est cosmique. À chaque effondrement, les étoiles s'alignent. À chaque chute, l'univers murmure une vérité oubliée. Et ceux qui voient, comprennent. Ceux qui écoutent que le vent et lisent le ciel, reconnaissent les signes du changement. Car il est écrit dans l'Apocalypse. Et je vis l'une des têtes de la bête comme blessée à mort. Mais sa blessure mortelle fut guérie, et toute la terre, étonnée, suivit la bête. Elle revient toujours, blessée mais jamais morte. Elle change de masque. Hier empire de fer, aujourd'hui empire d'algorithme. Hier conquête par le glaive, aujourd'hui domination par l'écran. Mais le souffle est le même, la soif d'unifier, la volonté d'écraser, le désir d'imposer une seule pensée. Regarde autour de toi, elle est là, dans les marchés qui dictent nos vies, dans les guerres invisibles de l'économie, dans les écrans qui capturent nos âmes. Mais écoute, sous la surface, le sol tremble. Le dragon vacille, une de ses ailes est déjà brisée. Ses yeux brillent encore, mais il ne voit plus l'horizon. Et quand il chutera, il ne tombera pas seul. Il entraînera avec lui tous ceux qui l'ont servi aveuglément, tous ceux qui ont cru, naïvement, que son règne était éternel. Alors toi qui observes, ne crains pas le tumulte. Ne sois pas aveuglé par la poussière de l'effondrement. Ne panique pas quand le dragon rugira dans sa chute. Car ce n'est pas la fin du monde, c'est la fin d'un monde, la fin de son monde. Un monde qui s'est cru immortel, un monde qui pensait défier les lois du ciel. Quand le vacarme cessera, écoute le silence. Observe les nouvelles pousses qui jaillissent des cendres. Apprends des illusions brisées. Car une autre bête viendra inévitablement. Toujours sous un nouveau masque. Toujours avec un nouveau langage. Et alors, une question demeurera. Seras-tu captif ou resteras-tu libre? Les empires tombent. Les étoiles, elles, demeurent. Et toi, quel rôle choisiras-tu de jouer dans ce théâtre sans fin? Nous espérons sincèrement que cette vidéo vous a plu. De nombreuses autres sont à venir. N'hésitez pas à aimer, partager et vous abonner à nos différentes pages pour rester informé et ne rien manquer de notre contenu à venir.